Hi, I'm Amy Dungin, radio, TV, online host and personality, actor, and holistic health advocate. I'm better known as this character called Auntie Patrin, a character I play for KK12 FM videos. She is this cleaner who speaks in a really thick local Sabahan slang, kotor sapu-sapu dulu, and can switch to British accent quickly when she speaks in English. At least have the courtesy to leave a number. Get that? When I was asked to come up with something for this video, I wrote something. Tidak pastilah adakah ia berbentuk puisi ataupun mungkin sekadar ekspresi. Aku Malaysia. Lahirnya aku di bumi ini, tumpahnya darahku di tanah Malaysia ini. Jadi, aku Malaysia, kan? 12 Mac 1985. Jam berapa aku lahir, Mak? Kutanya mamaku. Mamaku, ibuku, Mami. Seorang manusia yang berasal dari Toraja, Sulawesi Selatan, Indonesia. Yang telah berhijrah mencari kehidupan yang lebih baik di Sabah, Malaysia, seawal usianya 17 tahun. Sangat lama. Senang cari kerja di Malaysia, dia dibagi tahu. 41 tahun tinggal di Malaysia, tapi masih belum diiktiraf sebagai warga negara Malaysia. Bertelefon sama adik-adiknya di kampung, Leka, mangka mau kumande, dia bilang. Kalau pergi pasar sayur pula, songkuo tinan, ponsiko kyo. Sudah fasih berbahasa lokal. 41 tahun, bukan sekejap. But my mother, my Injo. Injo is mother in the Toraja language. My ibu, my mommy, she's strong. Kalau dicakap pasal kewarganegaraannya, dia bilang, rugi Malaysia. Tidak bagi saya IC. Diorang sudah rugi satu pengundi. Dia bilang, mengundi itu suatu impian yang sudah lama dia simpan. Sebab dia ini minat politik juga. Dan mungkin perhatian dan kesetiaannya itu sudah beralih, tapi masih tidak diiktiraf. Mamaku itu minat juga politik di Malaysia ini. Siapa tidak minat? Penuh drama politik Malaysia ini. Macam juga flora dan faunanya, alam sekitarnya, cantik diberkati. Cantik sekali. Tapi itu tidak bermakna Malaysia itu tiada salah sama kamu, Ma. Sudah kau kerja macam-macam pekerjaan di bumi Malaysia, menyumbang kepada ekonomi Malaysia, membesarkan, menjaga keperluan dan sentiasa ada untuk anak-anak dan cucu-cucumu yang lahir dan tumpah darahnya di bumi Malaysia ini 41 tahun tapi masih belum juga dibagi kewarganegaraan. Walau sudah 3 kali percobaan. Aku Malaysia. Ibuku bukan Malaysia juga kah? I don't know anymore. I have so much anger about being a Malaysian nowadays. At this point, marah. Marah yang memang sudah terlalu lama disimpan dan sudah terlalu banyak disimpan. Kalau mau dikira satu-satu. Marah terhadap sistem yang berkali-kali berlaku tidak adil dan kapitalistik. Dan tidak sebetul-betulnya holistik. Manusia yang datang mengorbankan uang, tenaga, masa, keluarga. Meninggalkan kampung halaman untuk mencari kehidupan yang lebih baik di Malaysia. Bekerja keras siang dan malam untuk mencari penghasilan, ditolak ke tepi, isu ini dibiar berdekat lamanya, dipanggilnya pendatang atau pelarian. Tidak pernah diterima sebetul-betulnya terima di bumi Malaysia ini, walaupun segala titik dan darahnya sudah tumpah di bumi Malaysia. Aku Malaysia. Anak-anak tidak dibagi dokumen, dibiar, di-reject, disiring jalan, tidak dibagi pendidikan dan healthcare yang sepatutnya kita dapat. Aku, Malaysia. Di mana belas kasihan dan kemanusiaanmu, Malaysia?
korupsi dan diskriminasi dalam penjawatan awam, keganasan dan penyalahgunaan undang-undang dan kuasa polis. Aku Malaysia, pendidikan yang restriktif, tidak compassionate maupun holistik, pembangunan dan cara kerja yang tiada pertimbangan terhadap kesan ke atas alam sekitar dan sosio budaya. Aku Malaysia, naratif dan budaya yang toksik dalam setiap lapis masyarakat, darilah pentadbiran sampai ke akar umbi. Aku Malaysia. Kalau ya pun betul aku ini Malaysia. Aku Malaysia yang sakit dan penuh trauma. Sakit dan trauma yang sudah lama sekali. Sebelum COVID-19 lagi. Pandemi COVID-19 ini sepatutnya sudah jadi satu wake-up call yang nyata. Tapi sudah lebih 1 tahun kita tempuh, masih juga kita kitar semula sistem yang rosak dan sakit. Malaysia, you don't even know your rights to freedom of expression. Yang berani mengangkat bendera putih, hitam, yang berani bersuara dalam apa cara sekalipun, yang berani turun ke jalanan mendokong suara-suara keberanian melawan penindasan dan penyalahgunaan kuasa, dikecam, dihina, dicaci maki, dibilang anjing kerajaan, dibayar pembangkang. Aduh, nah, kau tengok aktivis yang seautentiknya aktivis kaya kah? Malaysia ini sedang sakit karena sudah lama beroperasi dengan sistem yang kotor, sampai semua manusia dan alam yang tinggal di dalamnya pun jadi sakit. Hanya kenyataan sesimpel itu yang ingin dinyatakan oleh orang-orang yang turun ke jalanan dalam protes. Turun ke jalanan untuk tunjuk perasaan sebab tidak dipeduli rintihan-rintihan yang disuarakan via social media kah, proposal kah, petition kah, rasmi kah, tidak rasmi kah, tidak dipeduli. Dan tidak patut tidak dipeduli. Itu kerja diorang pemerintah untuk ambil peduli perasaan penduduk. Imagine Malaysia ini sebuah rumah. Kita penduduknya adalah penghuni rumah ini dan mana-mana parti politik tidak kiralah parti yang mana. Tapi siapa saja yang membentuk kerajaan adalah kiranya kontraktor yang kita hire untuk menjaga maintenance rumah kita. Kalau tidak bagus kerjanya, kita tegur kan. Kalau tidak juga mau dengar teguran, tukarlah kontraktornya kan. Dan bila kontraktor yang mengganti itu melakukan kesalahan yang sama, memang patut ditegur lagi. Tegur dan tegur lagi. Begitulah baru demokrasi. Macam kereta. Perlu tukar engine oil dan kalau tidak tukar, terkumpullah kotoran sehingga menjadi masalah yang lebih besar kepada seluruh bahagian kereta di dalam jangka masa panjang. Macam juga usus dan sistem pencernaan di dalam badan kita. Kalau sudah terlalu lama amalkan pemakanan dan gaya hidup yang tidak sehat, maka makin lama, kalau tambah lagi tidak makan obat cacing, nah pasti terbentuk kotoran-kotoran dan masalah-masalah yang mampu membawa kepada masalah kesehatan yang serius di kemudian hari. Pendek kata, kotoran kalau terkumpul, sapulah. Macam Aunty Patrin bilang, kotor, sapu-sapu dulu. Aku Malaysia sudah banyak kali sakit. Tapi mungkin kita lupa, Malaysia juga sudah banyak kali sembuh. Macam aku nih, Amy Dangin, pasal depression, pasal mental health issues, hari-hari aku harus kerja kuat buat yang terbaik untuk tangani masalah kesehatan saya ini. Belajar sedikit demi sedikit apa triggernya dan macam mana untuk perbaiki mana yang kurang. Masih banyak yang kurang. Tapi ada juga progres. Walau kecil progres itu dan mungkin saya sendiri saja yang nampak. And that gives me hope that we, Malaysia, we can get better. There is still time for us to heal ourselves. Kita masih diberi waktu. Setiap hari itu kita bangun, itu maksudnya kita diberi satu lagi peluang untuk buat yang terbaik hari ini. Sebab aku Malaysia.